This is just outside Stykkishólmur, on a land that my grandfather and grandmother had to keep a few sheep to feed the family. Hvað segir þið? Vil ég ekkert svona? Úrsælega eru þið fallegir. Úrsælega eru þið fallegir. Já, hérna. Úrsælega eru þið fallegir. Hvað, ég ekki með neitt fyrir það?